Hello, chino mayam puno ko channel amuka hana taramna ucheri ado ngasigi video se mamagi video do aina aduduga comment nushin shibai chino mayam gi ebung upa doidi iche gumba ina gumba gi comment nushin shiba mayam lae ado ai video mamang na thamat khibado adugi mo amuka mo makada makna budi lala haija khreya bako lala haija gi budo aina last dum half khreya ba video do ado wai du dum mayam na so angka mo haidi loy ba phoba yengdra kaino video do aduna ma on da lale hai hello khula loina sumaina comment sum yam la e bako adugi tamak semjerak pani bako ngasi gi video se ado makata na adum jengmina si magi lale hai ba video se ase angka mo aina hamtringai de mamangi mana shem gi ba video magi khara wahai khara ta tamina se ba mana hairibe wahai se asi taraga mayamna monda kari phabi ge mana lale na hairibe wahai se na angkamo ma asumba wahai sijena roi adoidi lojo ngangoi haidi achopa tawroi na haibe se thajaba leibra na haibe do ichino mayam yengni se aibu chopi haina mayamna sandok ari se aigi reel sing se jengbiu aina karamba mafamda chokthagi ba karamba mafamda aina soigi ba amtang haibira wo ingonda su fajana tauna aina bini ama namba jade sindura ama namba jade asige siga sumina saibi gaidi aigonda saidi ngangi mayamdo aigi comment sing duga sanga jengo karamba mina sawning oi doigi aina amta dugai duga dum khangani aba ate adumaina comment adumaina ngangak patadi sababi mi puna maksu ngangai nangonda su mina adumaina comment tawro adi nangsu soidra sawning gani aduna sawning nani aina haido ate ai se fatta baro ai gi hana gi release ngi jengo ai bu karba fatta ba kadi release ha gi gaina mayam na comment do fatta ba tawro kada gi ne ba aina ai khara chin kan ba sa na ina ngang na tawise do aseng bani ai gi hana gi release mayam do sanga sanga jengo ai karamba karamba bhamda karamba choptha ba aina video sa gi gaina ichire bita sena haire magi reels to kadai da chokthag riba kadai da sword riba kai da lan kriba haibedo jenghan jagi ai mana aidi mawama oiraga aidi kai phije chet kani singo budi puno moshelo po masa cover to go fiselo hana masu oina asumba phije taksi se sel aning de ado yemina si magi aidi jamna di sangna haporoge video clip se mate katang hap gya ba aduga haining ya ba ko ai asigi phije taksi se bu mawama na shet ka hanama oiraga chat ka dabro man hai magi video pura ma jengsalli minu change jengba ngamdre khotre na hairise magi video da comment tawriba fattaba comment tawri sinse kari gi tabakta tawri ro magi semi ba video aduga gi di semi ba video sing se liba chari ba sing do uraga ni ba mina bad comment tawri sing se bad comment taw do ba kan nam su jaw de mana bad comment tawri se di sababik ni aduni dane aw chu khangi akhoi tawruba thabak tuga janing da ba phahaning ba aduna bu tawrak paniya ba nang se liba chari ba doi duga kari afaba comment taw doino na sa somdang khallaga jengo ba ado asumaina ismagi video clip thangal bayre ona bagi tawre adu tawre da tawre na haido nangbu nangna sheli ba chari ba singdo janing dana bu nangbu warak pagi tamakta shemani mayamna shemi singse kharadi gyan taw kaino ngangi singse nangi phana bani punama aina bini ama namba jade sindura ama namba jade asige siga sumina saibi gaidi aigonda saidi ngangi mayamdo aigi comment sing duga sanga jengo karamba mina sawning oi doigi aina amta dugai duga dum khangani aba ate adumaina comment adumaina ngangak patadi sababi mi puna maksu ngangai nangonda su mina adumaina comment tawro adi nangsu soidra sawning gani aduna sawning nani aina haido sheli ba chari ba singdo bindi na masu sindur na masu ngangbi e fare akoi maitai di sindur namde bindi namde akoi na kasarda lai bagi tamakta mayam puna maksu sindur namne bindi namne hana mapuroi bagi tamakta nene nami fare adu di puna maksu comment akoi kasarda gi semi ba blog semi ba video semi ba reel semi ba mi puna makta adu maina comment tawri ba adu comment tawri hena na hekta du maina bad comment phaja na comment hallo akoi kasarda di sumaina engonda so nongshinu ba comment tawire dum ai hai ba ko ai di akwai kasarda laibani aswaida laiba punama kasargi anambana su namde 90% heli namba sindur namba adona akwai dum sindur name bini name adodang phajana comment taw
ꯐꯖꯅ ꯀꯃꯦꯟ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯇꯧꯅꯩ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯕꯦꯠ ꯀꯃꯦꯟ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯍꯜꯂꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯕꯦꯠ ꯀꯃꯦꯟ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯆꯥꯛꯆꯦꯠꯇꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯆꯥꯛꯆꯦꯠ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯖꯍꯥꯁꯨ ꯁꯦꯠꯂꯨ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯃꯛ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯎꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯑꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯁꯦ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯕ ꯁꯦꯠꯍꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯦꯠꯂꯨ ꯅꯪ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯕ ꯅꯪ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯁꯦꯠꯂꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯦꯠꯂꯨ ꯃꯤꯅ ꯎꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯦꯠꯂꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯖꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯁꯦꯠꯂꯨ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯣꯛꯍꯟꯒꯅꯨ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯕ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯀꯥꯟꯅ ꯌꯥꯎꯔꯤꯑꯕ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯁꯥꯔꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯋꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯔꯥꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯍꯟꯊꯪꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯇꯪ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯏꯁꯀ꯭ꯔꯨ ꯑꯃ ꯙꯤꯂꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ ꯃꯤꯅ ꯁꯨꯛꯖꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯀ꯭ꯂꯤꯞ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯒ ꯌꯥꯎꯗꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦꯕ ꯃꯤꯅ ꯕꯦꯠ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯠꯄ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯑꯕ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯍꯜꯂꯣ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯜꯂꯦꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦꯕꯀꯣ ꯏꯆꯦꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯁꯦꯝꯈꯤꯅꯤ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯇꯧꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯤꯝꯇ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯔꯤꯜꯁꯦ ꯁꯥꯅꯤꯡꯉꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯔꯤꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯁꯔꯛꯁꯤꯒꯩꯁꯤꯒ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯨꯒꯁꯨ ꯍꯥꯞꯆꯈ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯁꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯪꯅꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯃꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯦꯕ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯟꯁꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯆꯈꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯔꯤꯜꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯈꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤꯗꯨꯒꯁꯨ ꯑꯩ ꯔꯤꯜꯗꯣ ꯁꯥꯕꯒ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯩ ꯔꯤꯜꯗꯣ ꯀꯛꯊꯠꯆꯈꯔꯦ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯟ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯒꯁꯨ ꯔꯤꯜ ꯁꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯈꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯛꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯅꯥꯎꯅꯤ ꯅꯆꯟꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯠꯇꯅ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯄꯛꯍꯧꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯛꯈꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯔꯣꯕꯤꯇꯥꯁꯤꯅꯕꯨꯗꯤ ꯂꯥꯜꯂꯦꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯔꯤꯜꯁ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯊꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯃꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯅꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯄꯩꯁా ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯈꯔ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯜꯂꯣꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯊꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯦꯝꯅꯩ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯁꯦꯝꯃꯦ ꯔꯤꯜꯁ ꯁꯦꯝꯃꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯐꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯔꯤꯜꯁ ꯁꯦꯝꯃꯦ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯁꯦꯝꯃꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯦꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯇꯣ ꯇꯥꯛꯆꯩꯌꯦꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯆꯥꯛꯆꯦꯠ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯈꯔ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯋꯥꯉꯥꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯆꯥꯅꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯕꯀꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯕ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯁꯥꯔ ꯃꯤ ꯆꯦꯟꯊꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅꯕꯨꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯅꯨ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯤꯟꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯛꯁꯦ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯝꯖꯕꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯏꯆꯤꯟꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯆꯦꯗꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯁꯨ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ